Kaput nangunyan kan otoridad ang sarong construction worker na rank 4 provincial most wanted person sa Catanduanes. Binistuan akusado na si alias Delfin, 55 anyos, may agom, residente kan Barangay Paho, San Isidro, Catanduanes. Naaresto si alias Delfin kan Sabadong Banggi sa Barangay Payatas, Quezon City, kung sain ini nagtago nin magduduwang taon. Inaresto siya kan pinagsararong puwersa kan Virac MPS, asin kan Payatas Bagong Silang Police Station 13 kan Quezon City. Sa kusog kan mandamiento di aresto, napigpaluwas ni Honorable Judge Jenny Gapasagbada, ang dating presiding judge kan Judicial Region RTC Branch 42, Virac, Catanduanes, sa kasong murder na ipigpaluwas kan Setyembre 2022. Palipat-lipat po siya ng unang monitoring po nito nung tracker team namin is nandito lang sa ibang munisipyo ng bayan ng Catanduanes, probinsya ng Catanduanes. At nitong huli, yun na nga po at may nakapag-tip na nakita ito bandang Quezon City at nakipag-ugnayan ng ating kapulisan sa Station 13 ng Quezon City Police District. At yun na nga po na sagawa ang pag-aresto. Taong 2022, kan magadan sa saksakan akusado, ang kabarangay kainiunong sa pagsaway sana sa iya kan biktima, na naribukan sa pigkikrear na ribukan pakikipag-inuman kan sospek dis oras nin Banggi. Matagal ko na rin pong pinapanawagan ang mga ganitong pangyayari na tayong mga kamag-anak o kamag-anak ng biktima, kamag-anak ng suspect na kung meron silang mga kamag-anak na nagtatago or alam nila kung saan matatagpuan itong mga may mga warrant of arrest na kababayan natin, huwag sana silang mag-atubili na ipaalam sa amin at makipagtulungan. Mayong ipigrekomendang piyansaan korte para sa kaso kan sospek. Sa presente, paramientas na nakadetini sa Payatas Bagong Silang Police Station 13 ang sospechado, asin nakatalaan man na ibiyahe pabalik sa probinsya kan Catanduanes para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.